baris. Astagfirullahaladzim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah. Amma ba'du fa ibadallah ittaqullah wa la hawla wa la quwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ataqifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pada malam hari ini kita kembali dapat bertemu di majlis ini, di masjid ini, untuk sama-sama meneruskan pengajian kita, yaitu dalam kitab Futuhul Arifin, yang mana pada kitab Futuhul Arifin ini adalah kita laksanakan setiap malam Kamis. Adapun kalau ada nama kitab, yaitu halaman 61. Tidak terbalik kata itu. Inilah 64 ya, 64. Nah, 64 baris ke 1 2 3 4 5. Inilah 6. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hazanu ala faqdani ta'ati ma'a adamin nuhudi ilaiha min alamatil iktirar. Artinya berduka cita atas keluputan taat serta ketiadaan bergiat kepadanya setengah daripada tanda. Siapa-siapa ketinggalan mengerjakan amal taat, hendaklah ia bersungguh-sungguh serta hendaklah ia bersedih serta bersungguh-sungguh mengerjakannya pada masa yang sesudahnya, agar jangan ketinggalan lagi. Dan jika tiada kegiatan untuk mengerjakan, maka ia adalah orang yang tertipu. Nah jadi kayak ini kita boleh cek. Ini dikatakan alamatul ikrar, berduka citanya atas keluputan taat serta ketiadaan bergiat kepadanya setengah daripada tanda-tanda tertipu daya. Nah jadi kayak ini, kita nih melaksanakan ibadah, melaksanakan kewajiban, melaksanakan nang sunat, melaksanakan nang harus, terutama nang wajib dan sunat. Setiap hari kita kerjakan. Lalu ujar sidin di sini nang apa? Keluputan berduka citanya, keluputan taat serta ketiadaan bergiat kepadanya setengah daripada tanda-tandanya tertipu daya. Nah, jadi kita
tertinggal mengerjakan taat tapi kada sedih, kada sakit hati, kada ingatan sembahyang johor. Nah, ketawa aja, rame-rame aja. Dari ingat bener dah, orang ajan mendengar, orang kamar mendengar, orang tulakan ke masjid mana tahu. Seorang kadang mengerjakan tapi tak kurang aja, pina kada sedih-sedih. Pina kada nang artinya kada tertinggal sesuatu. Nah, itu adalah salah satu tanda orang tertipu, ngarannya orang itu tertipu daya. Nah, orang sembahyangan seorang ada, tapi tak kurehing aja, ada takutan-takutan kalau binatang apa-apakah kayaknya lah. Jawab nang takutan kalau artinya masuk neraka apa, makinnya lagi kada ingat-ingat. Nah, itu ngarannya orang itu tertipu Jasiden. Nah. Siapa yang ketinggalan mengerjakan amal taat, hendaklah ia bersedih aturannya serta bersungguh-sungguh mengerjakan pada masa yang sesudahnya. Nah, paling kada kita adanya bagi kita itu dibolehkan mengodok tertinggal sembahyang johor mengodok. Nah, walaupun mengodok itu jaka ibarat pakaian itu menambal, artinya kada bagus. Nah, daripada kada masalah bergerawangan, biar aja baik juga pada kada lalu. Nah, itu aturannya kita tuh kayak itu. Baik, kita lanjutkan. Jadi kita jadi residen ini kita berniat berusaha mengerjakan yang selanjutnya, mudah-mudahan jangan tertinggal lagi. Nah rajin orang tertinggal sembahyang nih, tinggal sembahyang apa ya rajin nang bisa tertinggal nih. Johor, asar, maghrib, isya, subuh 5 macam. Nang banyak benar nang orang tertinggal sembahyang apa kira-kira? Nang 5 macam nang itu. Nah, bisa juga subuh kayaknya nyaman guring. Orang ajan bunyi rasa dinyanyikan orang nyaman benar guring makinnya. Nah, bisa juga orang sembahyang subuh tertinggal. Nah, bisa juga orang tertinggal sembahyang johor. Nah, apa sembahyang johor tuh biasanya asik-asik begawi. Kada mendengar lagi orang ajan. Tertinggal juga sembahyang johor bisa terjadi. Asar bisa juga tuh asik begawi juga arjen tuh. Nah, asar. Maghrib bisa juga tertinggal. Masih datang berjalan kah, datang di mana kah? Lalu kada sampat sembahyang maghrib. Isya bisa juga mata ngantuk sudah sungsung sebelum isya guring sudah. Nah, bisa juga. Nah, macam-macam. Nah, mudah-mudahan kita itu kalau kawa semua sholat kita itu jangan sampai ketinggalan, jangan sampai kita mengodok namanya kawa. Nah, usahakan itu lah. Harus kita dilatih berapa hari kah dulu latih. Kalau rajin ketinggalan latih 3 hari, jangan sampai ketinggalan. Nah, jangan sampai terlambat. Latih pulang seminggu, latih pulang sampai setengah bulan. Nah, sampai seterusnya. Mudah-mudahan jangan ketinggalan lagi. Nah, baik kita lanjutkan. Mal arifu man iza asyara wajadal haq aqrabul ilaihi min isyaratihi bal arifu man la isyarata lahu liqadaihi fi wujudihi wan tiwahi fi syuhudihi. Tiadalah arif yang sebenarnya orang yang apabila ia mengisyaratkan didapatnya lah Allah lebih hampir kepadanya daripada isyaratnya.
itu. Tetapi arif yang sebenarnya ialah orang yang tiada isyarat lagi baginya karena panaknya pada wujud Allah dan hapusnya pada memandangnya. Arif ialah orang yang kenal dengan Allah seperti telah disebutkan, ia tidak memerlukan isyarat dan ibarat karena panak dirinya pada wujud Allah dan hapusnya dalam memandangnya. Nah, ini sebujurannya lah nang ini tinggi nih. Ini nang jurang sudah masuk kata tasawuf toh. Jadi di sini kita harus hati-hati sedikit. Kita buliki. Tiadalah arif. Arif itu artinya tiada bagus, tiada kenal. Tiadalah arif, tiadalah arif. Yang sebenarnya orang yang apabila ia mengisyaratkan didapatnya Allah lebih hampir. Nah, ini berat kita di sini adalah jadi hati-hati memahami sedikitlah. Tiadalah arif yang sebenarnya artinya tiada makrifat sebujurannya. Orang tak ada makrifat. Seorang itu kada makrifat sebujurannya. Orang yang apabila ia mengisyaratkan didapatnya Allah lebih hampir kepadanya. Mengisyaratkan Allah di mana? Allah itu di mana? Nah, lalu mengisyaratkan atau mencontohkan Allah itu parak lawan kita. Di mana parak benar? Misalnya lah, ya, orang mengatakan Allah itu parak benar lawan kita. Ini mencontohkan, menyatakan Allah itu paraknya lawan kita lebih parak daripada kuku lawan isi. Misalnya, mencontohkan adalah Allah itu parak benar lawan kita. Nah, orang mencontohkan dah, misalnya mengatakan Allah itu dekat lawan kita. Lawan paraknya kayak apa? Lebih parak mata menang kayak mata hitam lawan mata putihnya lebih parak lagi pada itu. Misalnya lah orang contohkan. Ini namanya kada kawa memahami kita kada usah berhemat itulah. Cuma jelas bahwa Allah itu parak lawan kita di mana aja. Allah. Nah, Allah dekat lawan kita dan melihat lawan kita, mengetahui lawan kita. Nah, ada semalam sudah kita contohkan nang kisah kanak-kanakan disuruh memakan pisang, jangan ada nang melihat. Ada semalam aku sudah contohkan kanak-kanakan artinya murid. Sekian 10 ekor murid suruh memakan pisang. Pisang nena nak kaya makan nah. Tapi jangan ada nang melihat. Aku beri waktu 10 hari hanya kena bahabar kamari. Jadi boleh kenakan bawa pisang. Ada nang memakan pisangnya semalam tuh dalam kelambu. Jadi kan syaratnya memakan pisang itu jangan ada nang melihat. Ada nang dalam kelambu, ada nang dalam jamban. Ada di galawang. Ada di mana-mana, ada dalam banyu. Nah, jadi ada seikong nang kada kau makan pisang tu deh. Artinya kemana aja sudah membawa ke dalam banyu, ke dalam kelambu, malam nang kadap. Jangan perasaannya rasa ada nang melihat. Nah, sedangkan guru tadi memberikan waktu seminggu. Waktu kan bawa kabar pulang. Apa kabar? Awakah makan pisang jangan ada nang melihat. Jadi sudah seminggu datangan ke pengajian tadi. Apa kabar jadi guru? Alhamdulillah guru kawa sudah ulun baca memakan pisang. Ada nang melihat lah, kada ada. Di mana ikam? Dalam banyu. Nah, gampang ulun di galawang. Gampang di mana? Ulun malam kadap. Dalam kelambu macam-macam. Tetapi ada seikung di antaranya nang menangis. Kenapa ikam? Ulun guru ini pisangnya nah lenyak buruk sudah. Kada kawa ulun makan. Kenapa? Rasanya di mana aja ulun ada nang melihat. Jar guru orang kawan ikam nang lain sebertan kawa orang 9 sudah ikam kenapa kada kawa? Jadi ujar nang guru di mana kan? Jadi kada kawa makan. Ulun ada nang melihat. Siapa jadi guru nang melihat? Orang
Anda di lawang, dalam banyu, mana Allah Ta'ala guru. Nah kalau itu jadi guru nang bujur to ikan nang lainnya itu 9 ikung salah bertaan. Ah, jadi napa nang kita anukan di sini? Malah nang ujar orang wah ini tuh distressing. Yaitu kita toh berbuat kesalahan. Kawalah kita berbuat kesalahan jangan ada nang tahu. Ah, nang itu toh. Itu aja kita ambil. Kita kada sembahyang, kawalah ada nang kada diketahui oleh Allah Taala kada kawal. Kita mengambil hak orang lain, apa kan? Misalnya lah duit kah, barang kah, ambil nih orang lain. Misalnya ada barang di jalanan, ada dompet kah, apakah ambil aja? Karena kadang melihat tulis kanan tulis kiri ambil aja. Ada orang melihat, ambil buat dalam sekentong, buat dalam tas. Ada yang melihatnya. Mungkinkah terjadi nang kayak itu kasih itu toh bukahnya tuh pendera anu kita nih pelajaran kita nih mungkinkah kayak itu ada mungkin Allah Ta'ala tahu di mana aja apabila aja kapan aja itu Allah Ta'ala mengetahui apa saja perbuatan kita. Nah perbuatan kita ketika tahu ya Allah Ta'ala kada nah jadi dalam banyu kah, di manakah, malam kadap kah, apakah karena melihatnya tetap diketahui oleh Ta'ala. Nangka itu tuh anunya di sini nih. Lah di nangka itu maksudnya yang di sini tadi bahwa segala sesuatu yang kita kerjakan itu kada selalu dilihat oleh Allah sebenarnya. Ialah orang yang tidak isyarat lagi baginya karena nah lah kita lanjut kita berikilah. Tiadalah arif yang sebenarnya orang yang apabila ia mengisyaratkan didapatnya lah Allah lebih hampir kepadanya. Nah ini kita menunjukkan bahwa Allah Ta'ala itu hampir lawan kita. Kita kan kadang melihat Allah Ta'ala. Tapi harus kita wajib meyakini Allah Ta'ala itu hampir lawan kita, dekat lawan kita. Nah kenapa ini melihat jadi Allah Ta'ala hampir lawan kita? Nah, kita melihat toh, dilihatkan Allah Ta'ala, ayo jauhlah orang melihatkan toh. Kita mendengar, didengarkan oleh Ta'ala. Kita mengangkat tangan, diangkat tangan. Kenapa kau mengangkat? Diangkatkan Allah Ta'ala. Nah, kita bang, kita ini kada ada daya upaya napa pak. La haula wala quwata illa billahil azim. Itu sudah jelas. La haula tidak ada daya upaya wala quwata kada ada kekuatan apa-apa kita nih apanya ada illa billahil azim jadi ada daya upaya itu didaya upayakan oleh Allah Ta'ala kita sembahyang Allahu Akbar kenapa jadi kawa mengangkat takbir itu kenapa jadi kawa diangkatkan Allah Ta'ala nah jadi kawa tah karena kenapa jadi kawa berucap Allahu Akbar Allah Ta'ala nang mendapatkan muntung kita itu dah. Banyaknya orang bisa muntung kada kawa bandir. Banyaknya orang bisa tangan kada kawa mangkat. Nah, karena itu semuanya itu adalah kekuasaan Allah yang berlaku atas orang itu. Nah, kekuasaan orang itu kekuasaan Allah berlaku atas orang. Kawa mangkat tangan. Kawa membaca Allahu Akbar. Kawa membaca usalli. Kawa membaca Fatihah. Allah Ta'ala maanukan. Banyaknya orang memuntung nang kada kawa ucap, banyaknya orang nang batis kada kawa berjalan. Nah, karena Allah Ta'ala kada mengizinakan. Kayak apapun kada kawa. Nah, jadi di sini tadi anunya lah tiadalah arif yang sebenarnya orang yang apabila ia mengisyaratkan didapatnya lah Allah lebih hampir kepadanya daripada isyaratnya itu. Tetapi arif yang sebenarnya ialah orang yang tidak isyarat lagi. Nah ini keterangannya jauh daripada itu. Tiadalah arif, arti arif itu orang yang menang bujur-bujur orang kenal lawan Allah Ta'ala atau kayak apa garang. Nah tiadalah arif yang sebenarnya tidak kenal sebenarnya orang yang apabila ia berisyarat didapatnya Allah Ta'ala lebih hampir kepadanya daripada isyaratnya itu. Tetapi arif yang sebenarnya ia tidak lagi mengisyaratkan lagi baginya karena panaknya
Nah, jadi kita kada kawa mensyaratkan itu sebenarnya. Sebenarnya kita kada kawa mensyarat Allah parat Allah dekat laun dah kada kawa lagi, kada kawa kita mensyarat, kada kawa mencapai manang memadahkan Allah Taala itu parak dewi parak nah itu. Makanya apa, Bang? Harus cari-cari lagi. Jelas Allah dekat kayak itu aja. Nah, baik. Lanjutkan lah. Kalau ada yang kada paham karena bisa aja bertakon istilah lah. Nah, jadi selanjutnya jika ia berkata tidak merasa lagi bahwa ia yang berkata. Nah, itu saya bujurannya. Tuh orang yang bujur-bujur alif tuh. Inya tahu pandir kada merasa lagi inya nang pandir. Nah, kita nih merasa aja lagi. Kita nih merasa aja. Aku berpandai lah membaca kitab merasa aja aku nambah pandai aku membaca kitab. Nah, orang yang arif, orang yang bujur-bujur kenal dengan Allah, orang yang dekat dengan Allah, yang kada merasa lagi. Kada merasa lagi. Nah, itu nang maaf aja. Iya nang orang nang anu itu orang nang bujur-bujur dekat lawan Allah Taala itu iya nang apa namanya macam kayak orang para aulia itu nang kada sadar lagi gitu nah, kada sadar lagi. Ucapan kadang-kadang kada kau kita anu lagi, kada kau kita sesuaikan lawan kita nang umum nih nah. Tapi sih ini kada salah, bujur. Nah, baiklah. Tidak merasa lagi bahwa ia berkata, hanya kada mau bandel kada merasa lagi. Nah, karena tetapi semuanya itu dipandangnya adalah perbuatan Allah. Nah, jadi nya kada merasa lagi pandai, kada merasa lagi berbuat. Nah, kada merasa lagi. Seperti tersebut dalam hadis qudsi, "Fabi yasma wa bi yubsir wa bi yanzur." Artinya ujar hadis qudsi mengatakan dengan aku ia mendengar. Nah, dengan aku ia mendengar. Inya mendengar toh aku nang mendengarkan kayak itu nah. Inya melihat aku tuh pernah melihatkan. Nah, jika kada Allah Taala mendatangkan kita telinga kita kada mendengar. Biar dikorek kayak telinganya itu habis apa namanya lawan buka korek kada mendengar. Lamun kada Allah kita mendengarkan. Jadi ada aja orang nang bertelinga tapi kada mendengar. Nah, adanya ada. Lah macam kita umpamanya. Nah, ada tet motor kada mau ke pinggir. Tet jadi motor kada ke pinggir aja. Oh, jadi orang ke pinggir. Astagfirullahaladzim ya. Karena kada dengar. Maka ada di telinga. Kada didengarkan oleh Allah Taala. Orang ajan maghrib atau isya bisa aja kada dengar. Atau barong pikiran ke lain. Nah, jadi nang mendengarkan to Allah Taala. Nah, dengan aku yang melihat, dengan aku yang bertutur, jara Allah Taala. Inya melihat to aku nang melihatkan. Inya pandir aku nang mandirakan jadi kau pandir to nah. Nah, baik, setelah ar-raja'u ma qaranahu amalun wa illa bahwa umniyatun. Raja ialah barang yang disertai amal. Kalau tiada maka dia adalah angan-angan. Di sini ada kata-kata raja. Lain raja nang presiden itu lain lah. Raja itu ini dalam bahasa Arab. Nah, raja itu harapan. Nah, ya barang yang sedang amak kita adalah angan-angan ingin apa itu raja tahunnya raja lain raja nang presiden lain raja ialah jadi angan ialah barang yang sertai amal. Nah kayak ini kita handaklah sugih kalau ibarat takoni orang kada handaknya handak. Nah, handaklah masuk surga, handak. Nah,
Handaklah nyaman hidup, hendak. Ya Allah. Ayo, siapa nang kada hendak? Nah, itu ngarannya nang hendak nang itu tuh ngarannya raja. Dalam bahasa Arabnya ingin, hendak, bercita-cita. Nah, lalu apa nang kita kehendaki itu harus disertai amal, disertai pekerjaan. Hendak berduit, hendaklah hendak. Kayak apa supaya berduit? Usaha. Ya nah itu ngarannya kata lah. Ya Allah, rajin-rajin berusaha, mun hendak berduit. Hendak sugih, rajin-rajin cari. Nah, hendak sehat, jaga kesehatan. Nah, anak pilihan anak. Apa? Nah, kenapa anak pilihan anak kayak apa caranya? Kawin. Maulah kada pilihan kada kawin dulu, hanya pilihan anak. Ada aja apa nang kada kawin pilihan anak ada juga, tapi lain pulang anaknya. Nah, itu hendak apa kita? Nah, hendak sehat awak. Nah, makan obat, menjaga kesehatan. Nah, itu namanya raja atau. Jadi kada nang angan-angan aja kada. Arti raja ialah mengerjakan sesuatu yang diingini, seperti ingini mendapat harta. Nah, orang hendak harta, kayak apa supaya berharta? Duit banyak, ada kendaraan, ada rumah, ada istri, kayak apa caranya? Nah, ingini mendapat harta yang banyak, maka hendaklah ia menjalankan usaha dengan sungguh-sungguh. Nah, ya kalau jadi hendak berusaha, hendak berharta, bujur sungguh-sungguh. Nah, dah apik-apik pulang. Berusaha hari ini boleh 10.000. Nah, supaya berlebih kenapa? Berapa nang dimakan 10.000 itu? Nah, berusaha bolehan 10.000. Lah, belanja makan hari ini 11.000. Berapa ujungannya? Nah, kayak usaha bolehan 10.000. Usaha nih. Ngambil upah apa bolehan 10.000. Tapi nang diulanjakan dimakan 11.000. Nah, itu ngarannya tekor. Nah, jadi kayak apa supaya berlebih? Nah, ditinggal sabale. Nah, kayak itu nah. Bolehan 100.000. Nah, yang dipakai 50.000 aja. Nah, itu ngarannya lah. Itu ngarannya menjalankan usaha dengan sungguh-sungguh dan mempelajari segala hal yang bersangkutan. Nah, jadi kalau kita ibarat berusaha tuh pelajari kayak apa caranya yang bersangkutan dengan usaha kita itu lah. Jaka ibarat kita bertukang apa kayak apa orang bertukang yang bagus. Jaka ibarat orang apa membeca kah kayak apa caranya cari tumpangan supaya boleh macam-macam lah. Supaya dapat tercapai apa yang diingininya. Kalau tiada, tentulah segala apa yang diharapkannya tidak terkabul. Demikian pula jika seorang mengharapkan akan mendapat rahmat. Nah, jadi lamun kada kaitu kada takabul. Hendak sugih tapi kada berusaha. Hendak berduit kada bercari. Nah, hendak bisi anak tapi kada kawin. Nah, ada mau. Nah, demikian pula jika seseorang mengharap akan mendapat rahmat. Nah, jadi ya kita tuh hendak mendapat rahmat dan keampunan daripada Tuhan. Nah, kayak apa caranya supaya kita mendapat rahmat, supaya mendapat keampunan? Artinya rahmat itu dikasih sayangi Tuhan kita nih. Ya apa supaya disayangi Tuhan, disayangi Allah Ta'ala lah. Nah, mendapat rahmat. Daripada Tuhan, hendaklah ia beramal saleh. Nah, supaya kita mendapat rahmat daripada Tuhan, supaya kita disayangi oleh Allah Ta'ala, kalau kita harus beramal saleh. Nah, sembahyang.
Lamun cita-cita aja hendak masuk surga, hendak itu, hendak ini, tapi kada ada sembahyang, kada bersedekah, kada apa-apa, anak kada mau lah. Dan menuruti garis-garis yang ditentukan dan menghindari segala larangan. Nah itu yang dilarang Allah jangan digawi, yang disuruh Allah digawi. Ya kita tuh sebutin aja lah macam ibaratnya adalah nang digawi Allah ya digawi semua nang digawi disuruh Allah gawi, tapi nang dilarang Allah digawi juga kada mau. Jadi nang larang Allah ditinggalkan. Kalau ia tiada beramal, sedang ia mengingini akan mendapat rahmat dan keampunan. Nah, daripadanya itu tiadalah dinamakan raja. Nah, ini kan kita bicarakan masalah raja. Arti raja tadi mengharap, menghendaki. Jadi lamun orangnya hendak masuk surga, tapi kada sembahyang. Ada ibadat, ada harapan masuk surga. Orang dan ya kalau ia tiada beramal, sedang ia mengingini akan mendapat rahmat dan keampunan daripada Allah. Itu tidak dinamakan raja ngarannya, tetapi adalah angan-angan. Nah, itu angan-angan aja. Hendak supaya Allah Ta'ala mampuni, hendak masuk surga, kedahakon masuk neraka, tapi kada berbuat, bahin apa aja, cita-cita aja nang itu ngarannya dikatakan angan-angan aja, yang tidak ada menghasilkan apa-apa. Sampai kah? Sampai ini lah. Baiklah. Yang tidak menghasilkan apa-apa. Raja itu adalah lain raja presiden lainlah. Raja itu bahasa Arab kehendak raja. Adalah satu-satunya taat batin dan ibadat hati. Nah, jadi artinya kita kehendak masuk surga, hendak beramal, hendak berpahala, itu amal batin itu raja lah. Raja itu adalah satu-satunya taat batin dan ibadah hati. Nah, jadi kita ngelamun tuh hendak masuk surga, hendak ini itu ibadah hati tak, dan makam yang termulia sebujurannya daripada makam yakin, dan menggirangkan daripada bersungguh-sungguh ibadat dan memperbanyak amal saleh. Nah, jadi raja ada suatu keinginan, itu bagus sebujurannya. Kita tuh ada bisi kehendak masuk surga, hendak beribadat, hendak itu disuruh. Cuma lawan perbuatan, jangan cita-cita aja hendak gawinya kada mungkin. Nah, dan membawa kepada berbaik sangka dengan Tuhan. Nah, alhamdulillah dan makam yang termulia daripada makam yakin. Ya, kita bolehkah? Raja itu adalah satu-satunya taat batin dan ibadat. Jadi raja itu bagus. Artinya kita berkehendak tuh nah. Raja berkehendak itu masuk amal batin kita tak pahala sudah kita, tapi keinginan yang baik dan ibadat hati. Hendak masuk surga, ibadat pahala sudah hendak sembahyang rojar, ada pahala sudah tak, lalu berdiri bodoh pahala pulang,
Lalu juhud sejadah pahala pulang, sembahyang pahala pulang. Nah, itu kita itu nambangan raja itu dah penting benar. Handak anyar handak. Nah, itu kita hendak apa? Hendak beribadat, hendak nang baik. Tetapi sebaliknya. Ndak ngorbanan saya untuk pilih aja hari ini. Misalnya apa pina sombong benar jar kita hendak letah. Ndak mencapai ndak pulas telinganya. Hendak kada berdosa. Hanya hendak. Adilnya Allah Ta'ala. Nah, sudah itu sudah dapat juga tempelingnya. Nah, tempelingnya terkipai kupiahnya. Kada juga kada ano lagi. Belum berdosa lagi. Belum. Jangan salah letakkan dulu. Jangan malaikat letakkan dulu. Sakalanya nya kada jadi ano minta maaf lu nya. Nah, minta maaf. Lalu kada jadi dosa. Lamun berbuat kejahatan kita kada langsung aja. Kita berniat nak juhud ini orang, nak amal ini orang. Tapi kita juhud juga, tapi karena kada jadi jar. Kada jadi, walau berpahala. Nah, jadi niat kita adalah berbuat baik, itu hanya niat sudah berpahala. Tapi kalau niat berbuat jahat, berbuat yang kada baik, sampai kita gawi dulu, kada langsung dia aja. Kalau orang itu mau sadar, kalau mau orang itu minta maaf, kalau orang itu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, adilnya Allah Ta'ala lawan kita lah baik. Sedang ia ini akan mendapat rahmat dan keampunannya daripadanya, itu tiada dinamakan raja, tetapi adalah angan-angan. Apa tadi itu? Kalau ia tidak beramal, kada beramal. Ada amal. Kalau dia tidak beramal, sedangkan dia ingin beramal, kada tapi ingin aja hendak karena beramal. Tapi lah bisa lamunnya kada lamun waktu itu tuh pahala sudahnya. Tapi lamunnya kada menggawi seterusnya, kada dapat lagi pahalanya. Nah niatnya tadi dapat waktu hendak sembahyang hari ini. Hendak sembayangan sudah 3 bulan dah sembayangan. Nah hari ini hendak sembahyang. Pahala sudah tak. Itu. Kada tegawe, nah pahala sembahyangnya tetap kada boleh. Nah niat kita tadi bisa tetap diberikan Allah Ta'ala. Kira-kira situ aja gini kalau lah. Mudah-mudahan ada manfaatnya, ada faedahnya, dan kalau ada salah dan hilaf minta maaf. Dan kalau ada nang kada paham silahkan aja bertakun, jangan supan-supan lah. Nah, malu bertanya sesat di jalan. Nah, gitu aja. Ada salah hilafnya, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Sayun Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ajsadana wa sallim malana wa sallim ahlil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat.